Pirthe monit atum akai mate monit atum aphan ajat akhei, ajat ajati, puno labangso ajati mate labangso akhei aphan kereng-etji aphan abangke khei alam mate methang akhei alam henlo akenangsot nei, lapen labangso akhei kerengji aphan abangke methang alam ta reng nangji. Methang alam, methang akhei alam jongsi rengre lapen labangso alam jongsi virdetlo pulo tangte khei ta kevir pu henlo bang thekser set atum kipu alamthe ke. Ante pini ilitum atopic ke lahenlo, ilitum Karbi akhei, Karbi alam pachan nei, lapen itum Karbi alam ansose pachan nei lapen pangcho nei pulo tangte non ove kimi atum ilitum kopusonsi kengkam chijor nangji, kopusonsi ilitum alam pachanji, labangso alam aputhak ison sonni nanglitum pen chethan ingtung. Lasi labangso alam aputhak henlo pini neli kevan atopic abangke. Tangte video chengji aphrang mate ilitum atopic chengji aphrang nanglitum kadokave aphan ta choningri lahenlo. Labangso video kecheng pen kejut an sitame nanglangdunji aphan choningri-iklo. Lapen ladak labangso atopic aputhak alamthe kechokche kelele do-an sitame nangpakengdunji aphansi choningrilo. Lapen nanglitum jongsi pini henlo labangso neli channel along video kelang chenglo pulo tangte nanglitum kadokave aphan tame choningri lahenlo. Channel subscribe-ik tha. Lapen neli pen ison sonni alam kachepachoi thekji aphan, kacheshare thekji aphan ison sonni comment tame nangpidun-ik tha pu henlo choningrilo. Ante ilitum atopic nangdamthu-ik nang, lam pading nanglo. Ilitum atopic ke lahenlo, non ilitum Karbi akhei, Karbi alam kopi kopuson ison sonni alam lamphrang aphan chethan nang atum ke lahenlo. Ilitum Karbi alam non karjap adim jongsi chelangdamlo pulo tangte ningduk meme lapen matha meme khangjang. Rong rubar lo sitame ilitum kachingki kachethan angbong pen sitame itum matha sinang, langdam sinang. Snapshot isi neli nanglitum aphan paklang ke lason henlo. Snapshot 1. Banghini ajirpo jirpi atum chingkilo. Halatum a-location mate adim kachepaklang kachethan ke lahenlo. Ne hem pen parchot ekta rasta doji, hala ekta rasta pardetlo tangte, left side nangdamnon, left side arasta nangdamnon, halapu henlo netum ahem kevang atovar lo pu henlo. Snapshot 2 abang lahenlo. La-an a-inglong kangtui ke ne kosonsi ka-uthiun pu mati ko. Labangso alam la snapshot hini pen ilitum pini kachethan kangtung ke lahenlo. Ilitum anoksa ketheklong ke lahenlo. Itum alam kaningje ke Karbi alam chot kalisi kali kalangnoi, theknoi, thekthenoi, pangbuikung ason kaprek kaprek alam, akhei kaprek kaprek alamsi ilitum alam along nanglutdun laplo, lapen ilitum pangbuikunglo. Karbi alam choklim lapen pangbui avepin ke ilitum ningje masi ningje thekthelo. Ede alongsi ilitum aphan abangke lam kaningjeji aphan, emethang akhei alam kaningjeji aphan anta nangpachiklik set, mate nangpatengne set, lapuson alongsi non itum karjaplo. Si non ilitum lamphrang pamui snapshot hini pen itum kachethanlong mate kachetheklong abang lahenlo. Ilitum Karbi akhei ke arnivangsi keche kebe aso alam ilitum alam along nanglutdunlo. Laso ajok ilitum Karbi akhei alam abangke nangvirbomlo, nangjumbomlo. Emek thekdak alam non ilitum kachihungplup asai katiki, ilitum arphek asai katiki chihungpik ilitum Karbi akhei along ador ta do, anam ta so, anam ake-ongpi atum kelong do, laso ajoine arphek atum ake-ongpi tikilo. Setame ilitum arphek pu pu ingtungte tanglo, laphan ta jharu pu henlo. Nanglitum ahavar alom, nanglitum kasuli mate nanglitum kaningje kosonlone, setame ladak nelitum alom ahavar atum kaningje ke jasemet kaningje ke arphek pu aphan alam ke jharu pu henlo. Ladak ta jharu pulote ilitum Karbi akhei alam ta ingdeng isi ke lata nangvirdunlo pu aphan, mane ilitum a-Karbi alam pen Karbi akhei, Karbi ahamphang pen ke nangkachi-odunji angthek lata isilo pu henlo, nanglitum ta munthi tha. Anke non ison alam ako itum munthi thunang. Ilitum hemtun along nangli somar, neli somar aphan sitame ilitum esomar atum aphan anta iphan po pai nangpahangji aphan tame ilitum ingtungte. Thek muchot ri muchot atum lo pulo tangte, English alam thek muchot ri muchot, lo thek muchot atum pulo tangte, mummy, daddy, lapen ahom alam pen chiti bokhet lapen ahom keche alam kethekdun atum pulote mummy, papa. Lapuson henlo ilitum ahemtun along non kedobom ke. Ilitum alam karjap bom adim anoksa ke lahenlo. Lahenlo neli nanglitum pen chepaklang atum ke. Anke non ilitum kopilo keklem nangpo ave kimi atum ke pulo tangte, ilitum keklem nangji, ilitum alam kepachan nangji, Karbi reng nangji, Karbak reng nangji pulo tangte, kechengsi aphan itum kereng nangji abang ke ilitum alam chan nanglang. Ilitum ke kopai lapu-an si kemelo. Areng kelok Christian missionary atum nangkabor-i pipi an ajok India havar Bharat Sadhin longle aphrang Bengal Gazette kechengsi newspaper dolo. Labangso aphi Bharat Sadhin longle ako 1942 labangso aningkan along pen abang ke ilitum Karbi akhei, ilitum Karbi ahamphang along Karbi newspaper mate birta lo do-et tanglo. La-anchot ta kali si Karbi literature mate Karbi toklang ahin thu sitame nangpangcheng-et tanglo. Ilitum alam lamchong kangchu nangpangchupi atovar nangkakhan ke areng kelok Christian missionary atum henlo. Lapu-an ilitum kopai kemelo pirthe adang mate ilitum India Bharat adet bang kaprek akhei atum ke kematha thepin ahut sitame ilitum Karbi alam pen ketoktang alo athu ke-ongpi dolo. Dhorom Arnam aphrang kethan Pilgrim Progress, Holy Bible, Bituso, Vopi akitab, prekjam prekjam alam akitab aluthui ilitum Karbi akhei along do-et tanglo. Sitame labangso a-Karbi akhei atum non ilitum alam virji dokdok an nangkedokok abang ke akechokche ke ilitum Karbi akhei atum methang kethek kere pu kachekrong atum pensi nangkechengji ma pu ta matha meme. Munthi dam sinang, kechengsi along ilitum a-Karbi akhei atum alam aki kopi kopuson tong dolo ne labang itum matha thekthe sitame non ilitum adin ahut, ilitum arni ahut, ilitum ave kimi atum lam keningje kepangvui kung abang ke ilitum aphan bhari akesiksak, bhari akesung si moi phrang nangleji ma pusi matha meme. Si non ilitum ave kimi atum kamatha nangji ke lahelo. Ilitum alam pangchu nangji pulo tangte, ilitum alam keningje klardak, chokdak, methang Karbi alam pen un-an thek-an pen kachiningje, kachingki chethan, lapuson abang ilitum bor-i pon nangji, klem pon nangji. Jongsi ilitum ave kimi atum jongsi labangso alam nangpangchengche pulo tangte, mo aphi ave atum ke ilitum an rekta avedetji pu henlo. Non ta ilitum chethan tanglo, kecheng lam phrang snapshot hini angbong mesi itum theklonglo. Itum alam keningje ke koson. La-anchot ta kali si non ilitum social media along punang. Social media along Karbi ahamphang aphansi itum mathalo, group ake-ongpi ilitum social media do along dolo, kaprek kaprek a-group, kaprek kaprek a-news channel itum along dolo. Sitame halahai a-group along kethek kere itum kachekrong. Bang atum ta nangpathek nang, bang atum ta nangpare nangpardun longnang pu alam pen ajok Karbi alam pen mate ake-ongpi atum ke English alam pensi hadak ketok ke-ong. Ahok English alam labang ke pirthe adang ta kekangchurlim alam lapen English alam aso kethekvek nangji kalang. Sitame aphrangsi ilitum a-priority mate aphrang kebi nangji abang ke ilitum methang akhei aphansi pene nangji. Nangli ison bak thekser riset alam jongsi English alam pen tokrong pulo tangte neli ison English kethekthe kachinine abang ke kosonsi nangli kethek ason neli nangchinidun la. Lata point isi lo, lasi ilitum un-an thek-an pen Karbi alam akam pen le itum social media along sitame toklo, tok nangji. Lapen hadak ketok sitame pangvui kung la jat kalidet nangji. Karbi Lammet Amei asor ilitum aphan kopi alamsi nangpatoktoi, kopi a-script si ilitum aphan nangpa-entoi ma, kopi ason pensi ilitum aphan nang alamthe mukha nangpachini ma, labangso alamsi ilitum tokchot nangji. Anlote ilitum lam kachepangchu, lam kachiningje aphan ilitum akejoi dopo lapen labangso alam tokdak lapen mesen pen ilitum chingki chethan thekpo, pu henlo. Pen hemtun along tame osomar aphan, non ilitum nangli osomar tame, neli osomar tame, English alam pen ethe theni bang pen chingki thek, bang pen chini pin asa ison sonni alam jongsi ningjelo pulote nangli neli tame ning arongpik. Sitame ilitum alam jongsi chethekthedet, labangso osomar atum chethekthedet pulo tangte, lahenlo ilitum aphan akesungji abang ke mo akai aphan. Karbi akhei reng nangji, reng nangji pu kipuchot ke ilitum chokche. Ilitum alam tame ingcho nangji, ilitum alam tame chan nangji silang. Ilitum lakh pho sose Karbi akhei do ilitum along. Pudam nang lakh phli pu nang ho. Lakh phli a-Karbi amuluk atum newspaper isi tame kepareng thekthe abang ke ilitum aphan ningduk meme. Arleng Daily, Thekar, non ilitum along keklang bom paper do, leading newspaper Karbi Anglong along dolo. Labangso newspaper non ilitum ahithi kulat along avedanglo. Ilitum alotthu kaporhi atum along labangso newspaper arideng avedanglo. Pulo tangte labang ke ilitum a-newspaper tame kechanji aphan, ilitum alam kechanji aphan tame atovar chingkir-etlo pu aphanlo. Si korte lapen ingjir atum, ilitum asomar atum aphan nangli lapen neliphan ilitum aphan popai nanghangji aphan ilitum than pari nangji. Mama papa pu aphan apar ta popai nangkehang pano ne kejume labang ilitum chepangbar ne. Lapen thusi kachingki chethan along sitame ilitum klardak jokdak bang alam pangvivipin un an pen ahom keche alam pangvivipin pen le itum kaningjeji aphan itum bor-ilonang. Anlote ilitum alam, ilitum akhei alam kechanji aphan atovar thetang dopo. Pu henlo neli ning kitu invet kamatha abang ke. Ante penap nanglitum pen lapuson alam kachethan long apot chorolo. Si video kecheng pen kejut an sitame nanglangdun apot nanglitum aphan choro thulo. Ante pini aphan lapu-an le ington-iklonang. Apor kaprek, apor kaprek a-topic pen le puthot chetong thu-iklonang. Dome thakme nanglitum kadokave aphan ta. Pini arni nanglitum aphan keme arni lapen kepleng lim lapen nangli ke-ang ason an sitame kechok lapen nangli ke-ang ason an sitame kepleng lim lapuson arni le nanglitum kadokave abangphu aphan sitame pavan pilonang. Ante pini kadokave nanglitum aphan sitame chorolo. Kardom.